Angithathe-ke leli thuba, Maswati lamahle, lamhla-ke ekuseni kulisonto, sibonge uNkulunkulu losigcinile, wasibeka ke lapho sikhona khona. Kungumusa, kuyinhlanhla yakhe ukuthi silibone ke lamuhla. Labaningi bebafisile ukuthi ngathi bekungenteka, kodwa kukabese ke sekubanjalo kwangakubo. Kimi nawe ke kufanele ukuthi sithi, Nkosi, maye siyabonga noma bekumatima kangakanani, maye siyabonga noma bekulukhuni kangakanani, ngoba tonke letinye tetintfo tidzinga bese sesibuka Simakadze, letinye taletintfo tidzinga bese sesitshela lo mnikati wethu kwakuthi, Nkosi, naku sekuyasicaka. Lamhla kaMaswati nje kunelivi lengitawuletha lenkhumbuto, livi lengitawuletha lelitawuthatha umuntu limtransforme lapho wakhona khona, ukuthi noma sekwentekeni, noma sekunjani, singakhohlwa ngoSimakadze. Akakadzinwa ngithi, futhi utawuma nathi asigcine nasetimeni letinjengaleti. Uyawuhlala anguSimakadze etimeni letinjengaleti, uyawuma yena yedwa abe yinkosi. Kuvuka emavi ke, Maswati lamahle, lamuhla ekuseni, emavi ebadobi lebebahamba bayodoba tinhlanti. Basadoba ke leta tinhlanti, bakwenta konke. LiBhayibheli lami nawulifundza lithi badweba busuku bonke. Kule busuku bonke abahamba banekwa ukuthi siyawufuna tinhlanti, la siya khona siyawubamba tinhlanti, la sibuya khona siyawubuya netinhlanti. Lokho seke sekuyenteka kwakuthi nabefika bazama kuyawudweba ke leto tinhlanti, bazama for the whole night, for the whole night bangabambi lutho. Lengikuthandzako lithi iBhayibheli sesabakwente konke, sebabonile ukuthi naku sekuyasa, ekude lesikuthola. The very same river bayakata khona lamanetha abo lawo bebadweba ngawo. Nebasayakata ngamanetha abo bebadweba ngawo, kwaba ngilapho ke sekuchamuka ke indvodza yemadvodza, indvodza yetimo tonke leyayilalele noma leso simo singavumi. So kunana nje livesi lengilithandzako lengitawunisherishela lona nje, Maswati lamahle, lengithena ngithi ngihleti phasi, lafika nami langithinta kakhulu ngisalibuka lelo verse, lokwakuthi letinye taletintfo atidzingi nje utende wengcise, atidzingi utende nje kokuthi uyenda, kodwa lokumele uthi na utenda bese sowuyadlo ukuthi ufuna bese sowehlela ekujuleni, wehlele ekujuleni. Ngisabuka nje naleli verse lana, ngiLuka 5, Luke 5, livesi laka 5, Luka 5, it's verse 5. Jesu bekeme elusentseni lwelwandle lwasege Nezaretha ngesikhathi bantu beta banyathelana betawuva livi laNkulunkulu. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni, kodwa badwebi bebaphumile kuto bageza emanetha abo. Wathi asangena kulesinye sato lebesina Simoni, wamcela ukuthi ase akhweshe kancane elusentseni lwemanti. Wase uhlala phansi kulesikebhe, waqala wafundzisa. Verse 4, wathi kube aqedze kufundzisa, wathi kuSimoni, ase uchubeke ekujuleni kwelwandle, nehlise emanetha enu nibambe tinhlanti. Simon waphendula wathi, Mfundisi, sishikaneke busuku bonke lapha, kodwa asikabambi lutho. Noko njengoba sekushito wena, ngitalicwilisa linetha lami. Nginake kakhulu lo verse 5, iresponse yaSimon. Simon waphendula wathi, Mfundisi, sishikaneke busuku bonke lapha, kodwa asikabambi lutho. Noko njengoba sekushito wena, ngitalicwilisa linethi lami. Lokusho ukuthi le answer noma ke leto tinhlanti taphuma the very same place lapho boSimon bebadweba khona, the very same place lapho boSimon bese balahle khona lithemba ukuthi akunalutho. But nakafika Jesu uthi, asenifaka leli netha lenu ekujuleni. Nembala bathi bayawafaka emanetha abo acwila. Babamba incumbi yetinhlanti. Athi mate acishe adzabuka emanethi emanti. Bathi mate bakhweba labanye bangani babo bebakulesinye isikebhe ukuthi bate babambisa. Beta batigcwalisa tatimbili tikebhe taphose tacwila. Kodwa Simon Petro abona lokhu waguqa amadula etinyaweni taJesu wathi, "Ngcono usuka kimi Nkosi, ngobe mina ngingumuntu lesoni." Yena nebangani bakhe bamangaliswa bunyenti betinhlanti bebatibambile. Kwaba ngiso leso nakubo Jakobe naJohane emadoda aZebedi. Jesu wathi kuSimoni, "Ungesabi, kusukela nyalo sewutawudweba abantu." Ngiyawathanda amaswati amahle lamagama esimeni lesibhekane naso simaswati. Kwakuthi setamile sakwenta konke. Kodwa le answer yaphinze yaba la thine sithi setame khona. Lokusho ukuthi tinto nasetikakile tingasahambi ngendlela lofuna ngayo, tingasahambi ngendlela wena lokuqabanga ngayo, kuthi ngabese sawuya consulta uthi sengikwentile mina kwami, amemandla asaphelile, sengendile ngekwami kuqabanga, sekufika kuyangiphelela endleleni, nyalo ke sengenda njani? Abazange bathi nababona kwakuthi sebehlulekile base sebayaphosa bayahamba, kodwa kwabathatha isikhathi nabo bahlala the very same river, the very same place la bebatame khona, baphindze babuyela batama khona. Just that bona nase babuya kwesibili le manetha abo ase afakwa ekujuleni. So ngithi maswada kithi nani nonke lenikhona, lo nkulunkulu lesimkhontako uNkulunkulu wenyama yonke, uNkulunkulu wendalo yonke, lo shintsha tonke timo ashintshe ligama lemuntu. Tithi noma bese tentekile tonke tintfo bese sewuyavela yena uba imphendulo, kuthi noma bese kwentekile konke ngendlela yebantu bese sewuyavela yena uba ngumadida. Leyo kuthatha imani tonke tidzinga nawenta into uyentisisa. Nganiniketa lithemba nalamhla maswati akithi, nganiniketa lithemba maswati lamahle, kwakuthi lo nkulunkulu uyatenta tinto. Noma lamhla siva kwangathi live laNkulunkulu selilithe, noma ngathi siva kuthandaza kwethu kwangathi akusekho worth it, noma siva lokuthandaza kwangathi awusadiva nethi wenda ini, uthi ucala lowo mhlabelelo uguqa uyathandaza, kuphela elichorus, uphela endleleni umthandazo uthi kanje sawulele, ungathi nokuthi bawenta ini. Kodwa nakhona lapho Jesu useseyimpendulo, usetawutenta tonke etintfo titawenteka. Sentile maswati, setama sahlabela, sagidza sakhala kwangevakali, asasasigidze mbamba, sesike singene ekujuleni, singayikhi lamhla etulu, singayi ngathi siva ini sishiswa yini, singatatateli ngawuthi siva bathi kusitawubenefita ini, singajaki tinhlanti, kodwa sibe nestrategy sekuthi siphose letinto tethu tijule. Ngiko nalaba bafunzi labaya banekujula, labaya bane wisdom, baya bathi ukuthi main focus yabo iyini, kwayidrawa le attention yaJesu. Uma sitawuyenta lento ngekujula, siyente lento sine focus, sitati ukuthi sisuka kuphi siya kuphi, ngisho i-attention yemavela ngaphandle angadroweka. Why? Ngoba lento yethu izithile, sayenta iyajula, sayenta yaba formal, saba ne-focus, saba ne-aim, saba ne-mission, saba ne-vision ngokuthi from here siphuma sibheka kuphi. Singayinqa ukuthi South Africa yalwela emankhululeko noma yalwela live, kwafa abantu, kwadutshulwana, labanye babhadla ejele, asingakwenti lokho ingoma, but thine asesihlabelele, asesithandazeni, asesikhale singene ekujuleni, noma simatsha sihamba, sihambe sibe sekujuleni, noma sikhala uthandaza umikisa ipetition, le petition uyibhale usekujuleni, ungayibhali ngeanger, ungayibhali ngokuthi ubuhlungu bakho bungakanani, but uhlale ube sekujuleni, ngoba wafika ekujuleni ngilafika kutholakale khona tinto letihamba ti-attract loyo mnikati waleto tinto. Nginothi nje maswati akithi, Asishonene ekujuleni, ngilapho khona impendulo itawuba khona. Baye bathi noma bahlabelele bathi noma thulile, kodwa impendulo ikhona. Kunabantwana abaxoshwa etikoleni, labanye balala bakadli. Phosana emanatheni ekujuleni, nitawuthola tinhlanga. Lokuphosa ke inethi ungakubuka lamhla kwakuthi mosangikho emfuleni, angidwebi lutho, but lokwenta lento ujule, uthi noma uthandaza ungasabi lana, ubuke ngembili, ubalele tinhlupheko, ubuka lapho wenze khona, ubuka tingcinamba lohlangabetane nato, utawukhona ukuthi le nto bese sewuyajula. Bathi nabahlabelele bathi ifune inkosi ekusithekeni, uhlolwe nguJesu usemthandazweni, bese uyalalela kahle kunyenyeda kwayo, wendlule etintweni tonke, ubute inthando yakhe. I-direction sitayithola kuSimakathe, konke sitakuniketwa nguye, ngoba noma besingakwenta ngekwethu kwati, but lohlela konke bese sowuyaphumelelisa, loniketa emandla, ngilomdzala wetinsuku, nguSimakathe lo wathiko. Nalithi iBhayibheli wasati silihlwili etiswini tabomake, wase sewuyasihlelela, sowusincumela nemkhawulo la ngeke sengce khona. Ngiko esikhathini lesiningi ngiye ngibe nemavi lethi labaningi besaba kufa, befika esigabeni sokuthi nami ngibaleke batangibulala, ngoba kanela mavi kokuthi uNkulunkulu nakadala umuntu waphuma afumbathile tandla totimbili. Nakafumbathile lento la ilakhatha tandleni, i-secret yaloyo mntwana. Ngisho umntana noma angasivulela isandla ngeke ayifunze lento lebhaliwe, noma kungalandwa bososayensi bafunze ukuthi ugodleni lo mntwana, angeke baze bayifunze lento legodlwe kulesi sandla. So loyo muntu loyo angeke engqe kulomhlaba angakayiqedi le task laniketwe yona. Lento la kulesandla kuyenteka lenye imanifesteke so una 50 years, so pension, lenye yembuleke so usichwala, lenye yembuleke usekhathe ejele etilongweni. The fact that awukakayiqedi, angeke uze uhambe. Nalelo live kwakuthi nabe ngingabaleka ngiye India, nabe ngihamba ngiye Russia, nangabe lokhu lebenginiketwe yona i-task sengiyicedzile, ngidawuhamba ngikhona le Russia, ngithi ngibhacile i-safety. So ngithi nje maSwatini onke akithi lamuhla, ngicela kwakuthi kuko konke lesikwendako sibe nelivi leyokuthi asesijuleni, asesike sijuleni, sijuleni maSwati akithi, ngoba na ungabuka leyo ukuthi labadwebi bese bakwente konke ngekucabanga, bese bente konke ngekwati kwabo, bese bente konke lebe bangaqabanga emhlabeni, but lokho akuzange kwabasita ndzawo. Kwadzingeka lo mdzala wetinsuku atobatshela leyo ukuthi thathani lamanetha enu niwaphose ekujuleni, ngoba liqiniso lelikhona emaSwati kwakuthi thina siyakuhlela konke, but lofika bese sewuyaphumelelisa nguSimakathe. Nalamhla emini uNkulunkulu ukhona, nalamuhla emini uNkulunkulu uyaphila. Ngithi nje konke nakuba ukubona kunzima, konke nakuba ukubona kumatima, kunganyatheleki, kungahambeki, ukuguqulile lamhla Simakathe sokuyimvuselelo. Lothathi nathi uhlethi phasi uyakukhuluma, sekuyishumayelo kulabanye. Lothathi uhlethi phasi uyakukhuluma, labanye ngakho bayasitakala. Fanana naHana lobekangabatholi bantwana, kunazakwabo longuPhenini. Lethi iBhayibheli abehlala njalo ahlalela kubaqhukuluta. Lithi iBhayibheli lami bekahlala njalo ahlalela kumqhukuluta, amkhumbute kuthandaza. Lithi iBhayibheli lami abethi angamqhukuluta Phenina, ahambe Hana khala bibitheka, akhumbule kuhamba ayawuthandaza. Iyefika inceku yamthola altari, uyathandaza, kepha emagama waphuma ngemlomo, kumuva tindzebe temlomo. Uyambuta uthi, "Emfati ndzini, uyawuyekela nini kunatha leli wayini, ngoba liyakwehlula?" Uyaphendula Hana uthi, "Nceku, solo kwaba ngimi." Angizange sekulinathe liwayini noma ke lokudzakanako, kodwa ngithulula naku lokungekhathi kimi ngikutshela Simakadze. Kunetinto letingadzingi kumanyetelwa, kunetinto letingadzingi uhamba utisakata, kunetinto letidzinga bese sewuhlala phasi uthatha inethi yakho uyiphosa yekujuleni. Ungamemeteli kwakuthi sengehlulekile, kodwa look for another strategy. Consulta ubute lomdzala wetinsuku uthi, "Nkosi, sengandile mina, ame mandla sekaphelile." Sale Nkosi kuqala akho, "Sengandile mina, ame mandla sekaphelile, ngicela Nkosi i-direction." Kulokuzana ku MDM lengingakusho efanana na Moses lewahamba wayawuhola abantwana bakaIsrael abakhipha eGibhithe. Sengiphetha, ngifuna ukuthi nakahamba Moses ayokhipha labantwana bakaIsrael eGibhithe, kwaphuma live. Akazange aniketwe umphako wendlela, akatshelwanga ukuthi ama challenges utawa overcome kanjani endleleni, akatshelwanga futhi ukuthi utawudibana nani endleleni. But Moses knew very well ukuthi nangisuka eGibhithe ngewela nabantwana bakaIsrael ngiya ngesheya, there is a Red Sea, lwandle lolubovu lelidzinga ukuthi mina nginqamle ekhathi nabo labo bantwana. So lokwenta ke lokho, Maswati akithi, ngithi mina lento seyidzinga strategy. Wathi nakesuka Moses ahamba nabo, nakasuka nje kwakucala angakafiki naselwandle lolubovu, baqala bakhala ngekoma, baqala bamsola Moses, bathi, "Uyabona ke nyalo bekuteni emangcwaba noma ke emathuna eGibhithe ngokuthi bowungasithatha sitawufela lana, siphindze sife kabuhlungu noma sidluke tilwanyana ngendzaba yakho wena Moses nalo uNkulunkulu wakho." Nyalo sebasola Moses while nabo le liberation bebayifuna, kukhululwa emgqilatini ephase esandla lesingifaka. Nabefika bakhala, akhale Moses, abiyele kuSimakadze athi, "Nkosi, ngande njani manje ngoba ikhile i-oath noma ke i-agreement yaMoses naNkulunkulu?" Wathi, "Nangabe wena ungeke uhambe nami nalesive sakho, ungasisusi la." Lo tshothi lokusisusa lana yi-agreement kokuthi all the way utawuba nami, ngitawuconsulta kuwe ungibonise, ngaleyo ndlela ngiyavuma, kepha nangabe kungeke kube njalo, ungasisusi la. So nakakhala ke Moses, ngifuna ukuthi ke Maswati akithi, letinye tinto tekuncoba, tekulwa, tilakithi esandleni lawo ma weapon, but asiwa understand, asiwati thina. Nabakhala ke ngemanti kwekuqala sebomini, athi Moses, "Sisehlane, akunamanti, akunamfula." Nakaphinza buya yo consult. Inkinga yethu lesimoshako, siyahamba thina without consulting, kanti phela le ndlela nasihamba siyawudibana netinkinga netingcinamba. We need to learn kuconsulta. So nakabiyela kaMoses amtshele athi, "Nkosi, lesive longinikethe sona sasicalile manje sesiyakhala." Ngathi ngiyambona sothi Moses naba ke sebafuna emanti, "Ngawathatha phi mina? Ngawuthini kulabantu? Ngoba la ngikhona khona kude nemfula, sisesigangeni sikalashame shame, kude nala ungathi ungaphathanisa khona, kude nemithombo." Uyambuta kaNkulunkulu uthi, "Moses, uphethene esandleni sakho?" Uthi Moses, "Ngiphethe induku." Uthi kaSimakadze, "Leyo nduku leyo iyakugilela imihlolo, leyo nduku leyo iyakwentela timanga." Wanga understand Moses ukuthi induku nje, umzaca wodwana, yini lo ongayikhulula, ungenta ini? Wathi ke Moses, "Thatha leyo nduku loyiphethe, ushaya nalo lidwala phambi kwakho lolibonayo." Alithatha Moses induku, awushaya lidwala. Nakashaya kufika ke uvuleke umthombo wemandi, banathe abantwana bakaIsrayeli. Letinto tekukhululeka tilakithi esandleni mana, asitati la ukuthi tiyini, asitati nathi sitatisebenzisa njani. We need to consult, sibute le ukuthi okay, sisukile Nkosi ekuqaleni nalendlela sahamba, konke bekuthembisa, konke bekuhamba kahle, kubonakala kuthembile, kuyakhanya, ibe saseyisala kuphi, siyilahle kuphi? Moses consulted, kwathiwa le nduku, shaya nalo lidwala lolibona, lavuleka lidwala, banatha abantwana bakaIsrayeli. Laqalela phasi, labuya futhi lithemba kwakuthi hayi, nembala Moses uthunye mbamba nawe manje sesiwatholile, sinathile. Bantu nyalo basebentele entweni lebonakalako. Uma tawuqhamuka nema parables, ukhothe imibhalo, batawuphuma kuwe bamangale ukuthi uthini. Kwangagcini ke lapho, nasebahamba futhi nakumnyala sebadibana lwandle olubovu, nayo inqola yaFaro nemabutho ngemuva iyeda ijeka kuqedza. Ngebantwana bakaIsrael. So lengikuthandzako kunye nakafika Moses uthi, "Nkosi, phambi kwami kunelwandle, emva kwami kunema-Israyeli, I mean, emva kwami kunempi yaFaro netincola takhe, angisathi nyalo ngenta njani." Sengikhuluma ngeconsultation kwakuthi nali lwandle lolubovu ngalana, kunencola yaFaro nemasotsha empi, mina naku lana lesive sakho, ngenta njani? Nakathi Simakathi, "Ngiyakunqobela mina, uyawufana titsa takho." Athi Moses, "Yini lesesandleni sakho?" Abiyele Moses induku, athi leyo nduku iyakwentela timanga, shaya emanti ngaleyo nduku. Akhombe emanti Moses, lithi iBhayibheli kwavuleka emanti, avuleka ekhathi, ebahamba ekhathi esihlabathini lesomile. Nabefika ngesheya nayo inqola noma ke mabutho akhe aphindze eta ayagijima. Naketa ayagijima, so phindze udidekile Moses, phindze uyamtshela Simakade ngoba abe consulta. Kube Moses abenga consult, ngabe abazange befika eveni lesethembiso. Kuba benga consult, ngabe bewele abalewelanga lwandle lolubovu. Nakafika athi, "Naba bayeta nyalo, sebatosi bamba." Wathi wathatha leyo nduku, phindze ushaye lawo manti. Nakawashaya emanti, lithi iBhayibheli abuye emanti ahlangana, khukhula tincola taFaro nemasotsha nalawo mabutho, ebafa baphela bangcongca. Kwaphela kanjalo ngempi yaFaro due to conversation, due to consultation with God. Lokutase kusiniketa likhambi Maswati kithi, sive sethu, kuconsulta. Uthi noma ukwenta konke, ubute, "Nkosi, is it worth it? Ngabe ngisahamba khona yini? Simakade, napho sokuchitheka ingadi, bekungasiko lebesikufisile, akusiko inhloso yethu, ngabe kusahamba kahle yini? Nkosi, nange amaswati abulawa phela, engabe kusahamba kahle yini? Is it still according to your plan?" Let us consult from today onwards. Sitshele Simakade kuthi, "Nkosi, sasetamile ngakwethu, sahamba sehluleka. Thembekile uNkulunkulu wethu, nalamhla utasigcina, utawuma nathi nasetimeni leti njengaleti." Sahamba amaswati akithi, niye emasontweni, niya etinkonzweni, niyawuthandaza. Thathani Simakathe nimente sisekelo, thathani Simakathe niconsult kuye konke lenikwentako, bese senitshela yena. Tawuthi nake sisuka lapho aguqule lolusizi, tathi nake sisuka lapho letinkinga lobumatima utabushintsha bube imvuselelo, bese sewuyahlala usesuki kuye. Okwami. Yebo, namhla kuyimvuselelo. Konke kwami, Somandla, kunzima emhlabeni, namhla kuyimvuselelo. Konke kwami, noma ngenyukela, namhla kuyimvuselelo. Konke kwami kubuhlungu emhlabeni, namhla kuyimvuselelo. Noma nini, esuke uJesu, noma kufanele. So ngilawo mavikele benginawo nje Maswati akithi, kwekuthi nalamuhla noma kuvela tinkinga, kuvela ini endleleni, kodwa sihlale singesuki kuSimakathe. Noma sekubita kangakanani, sichubeke sihlale kuye. Mini lenhle Maswati amahle, nisahamba niyethi inkonzweni, niyawukhonta Simakathe. Suke kuSimakade. Uma sekubita kuphila kwakho sewethuko watshela wonke amagama, ungaqala umlahle Simakadze. Uyimpendulo yaleli vele lonakele, noma sekumatima kangakanani, qhubeka uhlale kuye. Bulima bethu ngeke buze buphele. Nasitawuqhubeka sitehlise sithi Nkosi take lead, thina sitawulandzela siconsulte, utawuvela benguSimakadze bese sawuyasisita utawusihamba.